فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. شوفوا سبارالي sondome sabarale but difference de mambe inflo tema sondome nu barata sufo mamba sangala sondome la baro samta sufo me barake sondome mamba samminna fo baro ngabu nakina alujanne mede ni khalame ni hakate ni tano bala meli bulumine afaka atulolo khanyalo nimmi manjanna kante me do arjanna nimbi manjanna kante be duna jahannama le nimbi manjanna kante di dun ta jahannama ita bola mutugo al muksal jahannama ba innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. adum batay tan tol fanan ninna hakkilo dogoya ninna kewyal dogoya ide minto hafo ko nyimmu kalabanti asilo dolte nyimmu pilan asilo dolta fani asilo dolum hujjatun tibulu isafala kun hakkilo mandi ni be londo nyinina isafala kun harjiga mandi ni be goro nyinina isafala kun na mangu sambar la di bandi ginna bari ite be la jari fa ngam mangu sangaran ibe la jari fa ngam mangu sagori nyinina imam la jari fa ngam mangu sambar la ina digi da ngol ko fa digi na bata fa ku sambambo sufo gabaro kenya wonya asiata nya wonya nin sondome mantarato baro sebul nin sondome fanan tartato baro ni manke kila ko alayhi salatu wassalam baro sebul aqidatu sondome la baro akoto sitindo asake minto sondome to ni la sitindo manni ila dino manni innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أقول إن الله لا يخدع التالى أمي ترومبينو مومات ترومبينو أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يخرج فيكم قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم وصيامكم مع صيامهم وعملكم مع عملهم
يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم مغوين دول سناري تني كنيمة ما سيبون ولا مو على الجمل وسني مثال ساسنا أقول وكيتلا الجمل وسني حاجة بين كون تلا بين كني كان فلا يقول لنا إذا لو بتاع جالس مالك منا نفي روبيه أمان كي قاي لاري على الدين لك على الدين كلك إذا قال تجي بري مغمى كونه مغيم ولو هاري مغمى من مغفها ني حاجة من كلا يان كتو ديجيتاما الكلا حافو زبانية ملكولي الكلا تا على كلامبان على جول خندي على فايتاتو يا متنياج ملكول بلو ملكو مينو مي الكلا سوسو ملكو مينو مي mo hadama dimme fo ko est-ce que c'est mohono tellement que sembo min bila imin fo imagine ni to sen no ni benno e benara min kam tro xinol sinka na akilinge alle kila bol mali salatu wassalam akobar katul mo wolta kal se kenyele sabari to nyigi ndol sabaru so to nyigi wala to nyigo e sabari min ni détourner e sabari mo hol bele mo holta ni ila godo do min elmi makani ni ki don to elmi makani ya fem kila ne elmi makani e si ko la nyini ko me ntolla na boto din kuru sa ko nyini ngamila ata yolot e go din kuru mo kal sa ata la ne ko me atme ke sabo kuto e me ke sabo kuto ta yende baba si askala se ke sabo kuto misal to sa har mo hi fa no de mo hi le mo fa ina te mo go fa e amke ممكن تجا أترى من كلين ولا خسيا أنت بمن كلال أنت ما يكون بمن كلين يكون أترى سمينا من كلال قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انت خيرة المسيل خيرة المنبات المتلال جنة الفردوس لما المكسل جهنم ما الملك النبي على المكسل كنا بوا من بمجلنا خير قوت الدنيا الجمال مي سطوسن يالنيا بس لأن فين البلاو قوت الدنيا الجمال مملو المكسل ما المنتجلما المو نبني نيالكم مبيت المكسل بنكون يصفر لبما الملك النبي على المكسل كنا بوا ما الملك النبي على المكسل كنا بوا ما altala la hanna khairu almunna khairu dialam fangaye almake dialanye almadenya dialanye almake sonyalanye almun bennasom almun kelatirti almu ladi munafamma dilam hafa munafamma dimma min sanadun arjan hankisi jahannama ma allahumma rabbi sallallahu amin amin الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كما في صحيح مسلم من حديث حذيفة اليماني رضي الله تعالى عنه قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. كما قال الشاعر عرفت الشر لا للشر لكن للتوقيه من لا يعرف الشر أو من لم يعرف الشر من الناس يقع فيه.
فقلت يا رسول الله إنا كنا في جاهلية والشر فجاءنا الله عز وجل بهذا الخير وهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم. قلت وهل بعد ذلك الشر من خير؟ قال نعم وفيه دخن. قلت ما دخنوا؟ قال قوم يهدون بغير هدي ويستنون بغير سنتي تعرف منهم وتنكر. قلت وهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال نعم دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت يا رسول الله صفهم لنا. قال هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت يا رسول الله فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت وإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل الشجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. ناكل حديث بالمنتي موها كان هي فان كنت بو حديث منا إذا خيرا لنا خيرا لنا بيجي من بطلون كاب خيرا لنسلو لك مسيبو لنا بيجي من بطلون كاب مسيبو لك وانت محمرين جا بل ممبي محمرين يقطو خيرا ينين السيلو كابيا كيبي خير ولا كان جارفي بما سيبو لك جنة بمحمري بيسك مهو يخا كوسوتو يخا من ينين إذا كون ينين كوسوتوكو بار يخا تاكو دو ينين ممو خيرو تيخا تيفان ترى على البلاو كتو المبيك سلا البلاو نونو بيما بار المبيك سلا البلاو سفاين فنما الكيل عليه الصلاة والسلام الإمام مسلم حديث انتو حذيفة اليماني صاحب السر رسول الله صلى الله عليه وسلم يصفى حذيفة إنما قال لكيل عليه الصلاة والسلام على قلوتيغو البلاوكو من بيبولاني ألها الكيل اللون عليه الصلاة والسلام أها حذيفة ين اللون بيلا حذيفة كوكو أتاساي ما تابل الدنيا ولو لكلو من بكل من بلاو لحرال كوكو ني بابا ني لخابيل توقف على كون سفالي. ولكن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنا حذيفة يا قال لك لها منافق من المدن كاف تاتو سبحان الله أكو عمر ينادي قبل سيدنا عمر يفسر ما أقول لا كين تاتو ولو زكي أحدا بعدك برو قول أنت أفلا مغبوه لمن غنين كابتن كمومون على سهادة أكو حذيفة يا أما عمر يا عمر فانكم فتا بيسك حذيفة بيبغوا الكلام سبحان الله سبحان الله حذيفة بمغول الكلمة سايب مغول سايب ولا جروب تو دول منافق قلت الله كلا عليه الصلاة والسلام هي بيتوفى كلام من بين أبلا لا أحبين أسفاي البلاكم بين أبلا لا أحبين أسفاي دينو تو أكيد دين أنتي أكيد دينو كونترون بولتي الله كلا عليه الصلاة والسلام حذيفة أبدا سبي لندولا أبدا فا لندولا لندو بتاتو سي أجمع من نبتو أجيك سكوتالي نينا أكو كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير أكو قلت نسأل لك لما ينك عليه الصلاة والسلام خير كل ما سوق برادو هيجو برادو يتنسى من خير كل ما موصل ورجل نادي موصل رجل استجادي أني سفال وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني أكو برنت تنسى من ينك البلاو كل ما موصامة تنجنادي السلان كما كان السما يكون يقول لها من فوق أكون كوجهو لندو نيني ما نيني كوجهو لا برال كون سكيسي كوجهو ما نمي من كوجهو لون خيرو تو إسبلا كوجهو تو إمالو ولا تنيغا توحيدو لون فيها الشرك لون يا توحيدو لون خبارة الشرك لون هيجان فالا يا سنو لون خبارة حبيدان لون هيجان فالا يا خيرو لون يا مسيبو فنان لون ولا تني مسيبو نتاماتنا مغفن وفن نات فنتو بنتال متنيارا بالله سالجي ناقده سالجي فلنتي منساتو به يا سالجي متكم افوتي نيامين منساتينيا ايتا مولو اتنيارا ناتكلين ناتاتينيا فلان ناتاتينيا سبا ناتاتينيا ايتا سالكنتو يا سالجي ميسا خني غولو ميساتينيا ni khakuro ke misa sa gaw ni holo munsatinya ya baro barake ni khasadaqo bo misa sa gay holo ikhlaso munsatinya riya ani sibalu ni sibaru tinya ni lobe ma khammerna wala hatta nyimmi wasa kunga tauhido lo bar nyinna si wasa insha Allah nga tauhido lo alko habara nga shirko lo alko nga jamfala almunkal tauhido lo nata almunkala bar lati kuma altala lafta ala nyamina ahadiya nyamina
almun kelen jam falati shirko la iko ahdiya nyamina almun kelen jon na kisnulti alla kila alayhi salatu wassalam kabru hodde fahama ninka ako كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني أقوم قلت رسال لك إلى من ينك عليه الصلاة والسلام خير أقول سنيال ما أنت تنسى من ينك البلا وكل جيجي ناس أسيني مغول ما سلن كما كان تعصم فقلت يا رسول الله نقول لك إلى إنا كنا في جاهلية والشر أقلت الترم بجاهلية باتو أنكو جهوبا لمسل ببور جلن الببتلا نمبر صفة بيبي تتقلن تيما التالي ناتنا خير باين تنجي ولم مسلمياتي ولم توحيدوتي ولم سيفيليزاسيون à 100% تي ولم على الدنيارانتي ولم فلون دغتي ولم بوغياتو بنغتي ولم كون دغتي نيغول تو سلا ساخرينكا اكو خير باين ناتنا من ترسال بلا كل ولا فما ساسا مل فغات فغاكي اكو وهل بعد هذا الخير من شر أكافو خير ينا كولا اللي بلاو كنت فرن بلا كوما أقول نعم أكيد يقال بلاو فرن باكوما لي خذيفة أسلم دمتتا أميلو أكو هل بعد ذلك الشر من خير أكو كوجه من بنالا نينكوما أكو خير دو بتر لا كوما لي خير ينا كولا سيقولوا منافق ولا هيبو لي نيون تدون دي نيون با مسيبو هيبو لي نيون تدون دي سي نيون با ni min farin nati koma imi nenge muta isi fangabule nambarato ile salimi bato ile sumbi bato ile zakami bato mutulbe dole sangala wallahi ko abafal ni susukanto ako ko yal ko seno fen ko ha kun to gol yalla saba ha tulo gol ya bol bulla ka tata fami subhanallah na kilinge mumi nenge sinto itani baba ni bemba la baro ama seno fen la leer kilinge baro mumi da si mo subhanallah mo sifaylu ninte lanjuro la nyini neye a hanyin ke piske nyine sabo la lanjuro misala ko kotota hamollu le sagi kuma kurmo ko bundala inenge kana sama o bari lon ninti bule kana ke fen wo fe na lon dinti bulu kon lefta konto di alla e kana ke konto di aseke ko longola kan konto di ameke a lombali yaka wala ke se mo do ja lefta halu mo mo toho asana kuti hafal mo kunto mɔgɔ fɛn fɛn jɔlen téléphone le butu bɛɛ se tɛgɛ a tɛ fɛn na mɔgɔ tɔ puta jeli min fɔ la mɔgɔ kun tɛ ta an fani bari a tɛ ye ɲini sal mɔgɔ la ko tɔ buɲa mɔgɔ minnu bɛ sigiri b'a la mɛ la lɔn na b'i tɔ olu b'a mun fɔ la olu ma mɔgɔ jɛ o a tɛ la k'a jɛ ale mɔgɔ kibaru si tɛ mɔgɔ ma a tɛ taa ta k'u fɔ mɔgɔ b'a fɔ ko mɔgɔ lehi la mɔgɔ lɔ jaar fa ɲin ne mɔgɔ fɔ tɛrɛ bɛ ne kan ntɔlɔ ka minɛ ko in na mo jaar fa la kɛ ko mo siyari o fɔ se jɔlɔ ka la mɔgɔ fɔ la i ma problème na jaje ni man kolo ikani da bulato jahilo kunyima ateya kuja kule jahilo kunyima ateya kuja kule kuja ko ateya kunyima le moholu hakilo ni le londo hamin vérifier atra kunyima mpli par jahilo ya kunyima te mboto al munna lonna fen min samuna fa ako khairu belen koma ako na'am o fihi dakhan ako bari ko fihi dakhan akoto abela sisiri abela sisiri comme nin konko bugutu couleur benyamin abela bugutu kankiyari ako qaumun yahduna bighayri hadi wa yastannuna bighayri sunnati ta'rifu minhum wa tunkir بصيغة الخبر والمعنى الأمر أكون مغلو سنانا مسيبو ينفنان كوما إبه كليرو كلا كندنتي يا كنتل كندنتي أسلنتي سبحان الله سبحان الله بيبتي لس كندنتي يا أبيرو لكا إلى ساعتي كونو إلى الجمني كونو إلى قابيلة كونو بيبتي لكندنتي أسات بندالكا ni gafa min yasken ko nyilu kalta la hay minki wal kuma tan nyilu direct hakki be fon qargata dan kilintene dango kilintene sebele be into akoto munti ibulisa labaro ibulisa ahabula alyahudo le fro kunto ko tanti sili tol mafotili denta ol joti tol labara nyima ibulisa ati ibulisa le kutun kilin mo ata kutun kilin mo nyima ande be mo leketa mo nyima nyata ngoti mo nyima ibulisa hado tanyi lukunde asa ko mo nyima mo mun sabola ile londo
ase ko ni mo sabula ba ni london ti bulu ibuli sa kuma te ite ba calculer nyaade ha ko to nyaal to nyante puisque mo wasa ke do sa sallani ma ba sunna ni ma ba islami ala ya ba londi tabul ibuli sa sana ha ko ngotato ise mo wajel say abe salla be sunna ala ko bi hani ibuli sa ko ngotato ha to al fromka akoto munti ame son ala ko indabula asa pa nkita mu mo ni balti ite de min kante ni na hafsa asa tal saloto akutu ko la to al hala dola mo woni me wolonno akutu ko la to non te ni mo ko man to silo na akata silo yinga ke ha mo million ko ta to mo ko ibuli sala kutu mo beti asalo ke la hadu to al silo ta haral silo hani ka to ka hankuraja ka hakudo de ngala min sena nyin ko mo gurja ba al balawla ibuli sala kutu mo beti mo femme mo pointo nyato ngol me mo boyto min fakata am ko karsa hafoten haketen o memo boyto fi khasadi ila kitabillah wa ila sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam fi khasadi altara kitabu ma ya khasadi alla kila rasulullah alayhi salatu wasalam wal si ko boyto alla fonisri akola akum mo holle mo be kiliro kala kandante yama intel kandante yante akoto olbi fansun kilir lala iko milge bore sai sai doronte de ha taw wato ma nabla sai namko bari sai abi fattiyar biske mbe jam fala wahayo la nyamina masibo betamela sialo nyale mo holbe nyam pour no nyale akoy be kan ibe mo hol tombe ne katra be silakan intel silante ibe tala sunna kan hasila la boy faaye intel sunnantot ta'rifu minhum otunkir ni aku ni maje ibata ya amro kyala e ho taybul ni aku ja oje ibo fole ha inakari akoto ha nakari bulla إكنا سوناتو يا هم غول فنلو قلت يا رسول الله وهل بعد ذلك الخير من شر كنكو قال لك إلى عليه الصلاة والسلام أكو خير وقولا دخنوا بمن توتين أيتو بسندين بوغتي كانكي أكافو كو مسيبو دوبو فنكو مالي أكيو كو مسيبو دوبو كومال أكو دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها ako kilir la lu jahannama bundala ni hi danku la kiliro ka hi fay e bugu bugu ako amabra ko hi bay hi bugu bugu jahannama kono na hakili ni na ta kitabu te bil safo yenten ko wahabiya kilir la nyullum inte kilir la kutajala kilir la kutajiyo mo mi si ban kitabu te bisanto ni na ta ki ahalo kije kilir ka kitabu ka kida kil hadithu ka bari ba tan to ku asato do de la antilo le gele de konta alla kitaboku abi faramu du'ato le antilo le gele konta akila la sunna ko alayhi salatu wasalam ada faramu da'iyatu le faramu kilir lalti alla kila alayhi salatu wasalam ko du'ato ko kilir lal ama fo de ko jimbe fo lalu ama fo ko tamangos lalu ama fo ko balagos lalu akole ko kilir lalu milibison ko be kiliro kel alaka ako du'ato ila abwab jahannam ako kilir lalu sanari bay be kiliro kele jahannama bundalaka jahannama laka ni min yi danku ila kiliro ti si bugu bugu jahannama tato akoto ite trambata mo hoje min ko ala ko ala kila ko alayhi salatu wasalam igi do masikitama ita ta ta nyamla ko wahabi ala boti wolin de silakan wolin be silaku to lakan ahi de courage adina mun kila ajidi gafu arjenda siloka hi bugu bugu jahannama siloka algama sile atame kuno yenje algama lu sala atame kuno yenje na hakili hadamadin jaman bije min sondo me mankura jangarula a hatinya kono amana fano butugu min same ko alla ko kila ko alayhi salatu wasalam aman sikka kuluto aman sikka kulu kototo aman sikka hadithata aman sikka haditho kototo wa hande ilo na sondo me bendin ko habi al munti na sondo me ben moske mo bem balo malo nante bendu wol problem mo bem balo malo hadda ma dinga ibe eta min to ita mambile eta lo abele ko men ni mo hobla ta ko manna atama ta ku kalma buto docteur le sabaka ale eta betenne na non te mo ho min ngalo kon wono digi tahabo alale ya hadithu inna tahabo kila la alayhi salatu wasalam ni mo ho nyingilo mo ho nyi munyi fola ba mo holiye ni na tambila mo holiye ka ba ma bosile men hab ko mo wonta bendi ba to mo sonni al khawro ko abi sonni hadithu tala bar mun na hayka anta bendinne awa abem baliya dingirao ni tulu tajela sigi bugu bugu jahannama kono mo dum me kuno mo hoy kar salaka wando hadi kar salaka wando hadi ka wandi biya kuntiga ibe man hajule nyina min be sakhari ka wandi biya kunti yande
ntulo di atanya wallahi atarsa kumate mungi da bla atarsa kumate ita hadu mumbe atarsa kumate to ita be minni ne min botaki min kitabillah wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam wala sahu bulu Allah kila alayhi salatu wasalam do bi ja sa fa ke tibabu le mun ngoti hala fa la tibabu ya hana fa la tibabu kuma hana fa la civilisation jama la civilisation ita mullo Allah kila alayhi salatu wasalam ita hata Allah kila talibul sil Allah kila alayhi salatu wasalam min trasilo min baruka asa kan ko to ta waqto dulu akulu mo sewula ko ta nya sewule khay asa feten asken kaba fo la le ko jagol be pototo ini kele ke fagale be yalla alkun asa feten Jabir ibn Abdullah hadithu to fare jerjere min baruka subhanallah ita la hikmatu azawtati hakimu jonti min se kofo anin fonya min ngakili hafo don ma hakimuti akoto ite nyabala mo tambelori ite be koma inya be mo holla ni na teste do en ko tegal ni na se do en te ko tegal mo staba wo be kono ma fan idum be na kanne ni na teste do en ko tegal ite dum bataje ita na ilo kono tailma baba iyo isi ngakari adoni no te gente do la kende to be isi ngakari adoni ite mu komole komo jagele mu itati ite hakan hitel bon ko tegal ite hade ilo mu homa ha kuma fae amin me ala mahado akoto kuda fe min sa ko to hade ilo mu homa ha kuma fae al halala kuma min me ala buja noto kudum ba makoro le min so ko to ite na kuma yo al halu ite mu jagele to ite mu komole awante dunya kun kuntu kuto de aljama jahannama dunwa ani arjanna dunwa wala mas'alatu altana la dinya ana la diminya mugoma wa mas'alatu wa qadiyatun jo sujelaka etane lo mugoma hakuma e abi jahannama silo kan kite bo mor la kite be kuma kula wayenne ibe kuma kula ne ite bonta ku kalama etane ibla ka wando ite ka wando ku fon kala ha bo je ka wando le bi le kitabo to kon kan abama kon faran karantale e karantale mo jongi je ka wando la subhanallah ni mo wultal ka hafan ke lonna painti akulo lu bule nyokon to hakam bidan na boden na antul halo itla hadi tama mutoja jamano en kanja itrme mun naga ini la londo subhanallah na hakili ngalu silan alanya alu nga silan alanya min se mo ko bato hita fa ko bato alin wol fo mo goliye baba kam mo ko bato wallahi bimba kam mo ko bato karmo kam mo ko bato khabila kam mo ko bato altala kanga muto wala se mo ko bato altala kanga muto ibaba bunya boto altala kanga muto muto ila khabilo bunya boto altala kanga muto ila karmo bunya boto abe boto bani altala bul kay tarajal ma fa hane fanke se ko be altala kulto akuta nin kulo min bente ila ndidiyati ya kulo pe altala fanko tanne kila fanko tanne alayhi salatu wassalam na hakili ni hajjato de kumala jaske ko nyinde hakila fon suteni banna bota kay mani hanje nugundin binga koto ni na takulo te fa ke ko tulun tala hakka sa tulul fala na haji bata gadda te sigi so ko mo habiya Azaga ibada lo bala amara se binga butu ibada mina ibada hakilo tinya ko la da atenti talita ko ibayita ko fu mo la tayita ko al halin ka atenti dina ta donc ay obligé ba ba sala dola na be istighfaro kala istighfar mutabalu na be fanna sago kala fanna sago mutabalu hatta hala ba ka bo sala dola al mundial alayhi ni diata alayhi sikisi nambaro yumma kabiri hudhaifa hayn fokila alayhi salatu wassalam kila hanyin fay alayhi salatu wassalam hudhaifa silama makaftamilo أقول يا رسول قلت يا رسول الله صفهم لنا أكون قال لك كيلا وعليه الصلاة والسلام مغني لكو ناس فنيد موصفة من مؤبنادي سبحان الله أكو إن كهم من جلدتنا أكو نقولوا صفة لبيما نيتا مو فتفين قولوا لبيما عربون تنا لدي ني عربوا الميتي يقولوا صفة لبيما ويتكلمون بألسنتنا akise kuma yi ngale fananda ita mu jahan golte fa sen kolafo ita mu man galte fa sen kolafo ita ma rabolte fa sen qala lafo ibu kan minti adi gulo senor en ni no ko dum tam golto ida kuma indule talon ibe de la mo golko ndi ita fa mu minti se kuma wala le inenge e ko to ile kan solfo qultu ya rasulullah fama ta'murni in adrakani dhalik aqall kila wa alayhi salatu wassalam
akoni ni waqtu hantara jahannama kilir layinu ni hal tatara dunya ko be mun kala akol talzamu jama'at almuslimin wa imamahum akon muslimu ajama taqul ko ani a almamul ma fa dugo jama wonte muslimo jama'ati janko ma fa jama no jama wonte muslimo jama'ati ko non te dunya famba be imade fokan wonte jama'ati ja jama mu jamanti ja ni hakke sobula jama'u milhi maden ke so inkan jama'a yulam misal to sai njaqidatu mimma as-sakharin ninga tan tatati village beto do mala dunya kono ngatar aqidatu mu gon biga be sunnol kan asare ko ni asalo ni gate tatati jamano be capital la ninta aqidatu sakhari kasiba ngato akoto aqidatu sakharin itata jamano jamanika akita fatake jamaniti akita rob jamaniti akita fatafin jamaniti akita ko jamaniti akita ko tana jamaniti na hakili ngi satara ta aqidatu kili ne mutarga bebul atel be mutarga bebul bari satara mo wol fanam be je wolunta aqidatu inko mun ta aqidatu nyinku ni hatara ibe jamano inkan ni tata jamanu kutakan etol min jeni ba aqidatu into adin jamani do mo homil hiban sunna aqidatu to isatara mi banafulel fanam be ko dini nyokon banna fuloinu min hiban aqidatu de mi banga to jonga nyala itelfon da mala aqidatu fo nyokon bar sunna mo la aqidatu o me fo nyokon ko ba kila jamano bati nyokon ni ga mo jamano to sigi tan sigi keme sigi ke mo nyimbe min hiba aqidatu sahar to ihi ma de dingira kile ise gido kam message hakisi ba nyokon to ba ise mi sunna karamu ko be sigi dingira kile abel aqidatu sahar fo banjadun ta minkum adin sa khabali adin ta minkum ba ka sa hol kan ya ta'ala lon atana fan to ba mtabla ni kan to gola mafo bari hafuko aqidatu sahan kai fo non abadan anti aqidatu limu allati la li salatu wassalam nato lisimma aqidatu limu saybulu hanyin ne tumbulu aqidatu limu salaf salihu bi tahtanata akum boto talzamu jama'at almuslimin wa imamahum akibe muslimu jamalu ibo lele jimila ani ila almamu akoto ila almamu min bi khairuka almamu tade min bi fuka almamu min bi khairuka ako wa illam yakun lahum jama'atu wala imam ako fa'tazil tilka alfirqa kullaha ولو أن تعض بأصل الشجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك أكون بوتني من جماعة سطو فيو يقول عبد الله بن مسعود حمين رضي الله تعالى عنه هو أنت الجماعة وإن كنت وحدك أنت المجمعات هل يتلينه نيما جماعة سطو إما المام فرنس سطو أكوي صوب فرقة وبيلا خيرا تاك إصوب فرقة وبيلا hanni be tahala hatta kon ko la kan yi nyinga sigi yirsulo kan akoto yi bambay la aqidatu kan al halun kan ni al halul sila aqidatu sahan kan gaybulu yi qattu kan han saya yi tara iba al halun ke kada bakan wala hadila na hakilinge haditha sifa ni nyabori mo hoye am hona ta akuna ta to isalo habkam wonta khairaka al muntara khairaka al mukum aminu a'malul qalb comme ngadam tanya min nakunu inshallah dina hadithu min fo relation bala anim baro intima fo atato be dindi ittiba'u fanan kono alla kila alayhi salatu wasalam la ko yalu bon amarul qalb sondome la baro akoto bato min seke sondome la non te mi seke soufo ni sondome la bato do bije wo seke sondome doron la bato do bije wo seke soufo ni sondome la al mahabbatu kano wo seke sondome doron la soufo dan tatu har soufo tati bulato abe jawaru le baro ka bisal to nga fen kan sai na kudo ke bar wota o sufo je min kelja wonte mahabbatu to koyti min be deni sonno mela al muhasaba fan koroso wosike sonno mela ani ilo dula korosi ni margo tema nje min kelete nyimmandi alende
barin kilne sen to sigino jang kilne sen yinkeno ninga fo mo wali al hala do mo me nyaaje jang ifon Allah hakka kabara jang sondo me la baru bija wala hake ni sondo me botato baru biti nyata puisque muhasabatu nyini se mo ke bandito nyini se ke kalbante ti ke fanoti asato balagi muhasabatu wato inela dol mo bije muhasabatu wato ko infon aba atnyata bulale amekeno ate min be katala insafo mo wole nyaade nin se boybu itulolo de ni haje ibete ni xamagnin kambe mum foliye ni hijete ima fo koni al xamagnin kambe mum folaye inte bendi wallahi inte bendi isondo me batati nyaja puisque inte ni bo mo golle bulu al tala la sakharo iboto do khoyandi ife mo golle la sakharo iboto buñandi yastakhfuna min an-nas wala yastakhfuna min Allah وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول سبحان الله إنت بس لندم ولا نادي هم أقول كرسي هي إجلسجي من سديين أني من سبويه ولا تنجا أكلا تاسلي خادم من تراتو ولا حكي هين كلمة مقول بابا نيجي كلا جامي أي فنيا بلو دام تيجي غلطة أتمو اسمع سلوا كان ربنا صوته ما في ينه بس كوليك إيه يا بدي أنا يسلن يا بدي تيجي بلو atebe dunya ine kontri ni ko mo goy siba en faye misal to nin kudo ketal say ya hala sugandi iseno ni milliard matara algiyama bara dunya ma ibe der skill ta ni ko der skill ta tellement que algiyama kun tanya la kuti tellement que algiyama kun tanya la kuti muhasabatu barti jabul atafakkur simmaru dangol ko hi simma hi mira jonga sam fatawro lo inda pilienta koto donga dugo nyin to fene ant ha to fene tul koto mbe ko mbe kala kan est ce que yi mira nyim male manso minga nyin ke fembay imel ko manso ngabu minga senga nyin tulen din tul kunto na abota san fentije al 40 min to mutaral da fe al tala bota da fe fu koto se boyle ito nyaba al mansala bunyala atala le dafin hafu ko hata fanye tolfata ayni wontije ay boli ko te be boyla amaleka amoho adugu asan atel ba be tomtar la riche bon atel ba tomtar atala wala jenti ite tulna ala wala te eji le mo holle tulunna ala wala sharia allate eji ni le bo wala boyi ala la sharia wala mate akoto ite mo muhasabatu nke man tafakkuru fananke hi simma ki atala ala sangala koto ala dugo le kan inya bala wato be ba image la boli nya koto je dun tam wala satela je ham wol fa je dolu kupita kulun kono dolu kelata konto filin tu ngoli isifa dolu mol afo yi simma la hafu kebertano kelonya al ikhlas habaru khalsa ale sondemel baru tuma minna ibe sadaqo bola tuma minne be mo sola tuma minne be barani ma do kela itulo lo jannade musawate sondo meto iyo nja kelele nyinne mu nin kuran sam ko ala kole iyo nja kelle nyinne mu misal to iko me fitino min je jangol tema fitino ni xala sa photo le fitino ala kuto fitino ni xabo fitino ta fitino do ya photo xa fitino min ka ni video a fitino min ke misal to bil jibade ko meta misro lola mbeta inkela ni xa video bo nyin programme ko le say ha camera lu photo bato mo min be taxala jaw sa do ya min be taxala ji wallahi as do ya bon badu ni min nata ngaki alale walla alako ni ngaki alale walla alako subhanallah ite nyanti fangale ko ala nyabi la nyabina ala la nyabi tala aw ikhlasu tuma min ne be fengen bola est ce que habo nyinne la haqqan ito habo e iyala ibe nyinne nyinin nato fo ala si baraji mahad fi be ku kutala nyinin nato jankoro si fang bulla de ibe nyinin nato fo altala min si baraji fi be ku kutala nyinin nato yombe altala nyinna bardo en farambe nyinin la de wakita fusi tibutugun atoko akuto tinyato akuma kammato akuma konontato anasifa mu be beto nyimbe bi la baro ina nyinin la baro nyinga kan hakemunti ala kelinye subhanahu wa ta'ala
الرجاء ننت الرضا حدنا ni ika kuje fangama non te ika kudo soto ika dinya alaye akoton te jande misal to ni mo ha kuje o kila ila tasara ko onte dinyoti on te dinyo madande me akoto ni ha bulukulu nyaaji kan ika dinya alaye ni halle tegaji kan ika dinya alaye ni ha ku golen ji kan non te haji la moka ika dinya alaye raditu billahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا يحدينا ألتلا لكوتو سيجنا ألتلا كوتو سيجنا منا إتحدينا ويه نين مو دينوت يا الله وبين موين كوتو دينو يمبي منتو سنميتو أمل القلب سنميل بارول نين دينو مزلو ابن القيم رحمه الله أكو صبرو أكو جنسرو دينو أحني bon bari ngajili lomminto plupart letigo waxatut misal to nga sabaro lo letigo waxatut bari ha shukuro ke letigo waxatut ha jansaro ke letigo waxatut akoto ku gula mostana jansaro ke akoni ne khabu ni masiade ku gole nga do hi soto iko alhamdulillah rabbil alamin alo man do ni mo mo ngi dafala si jakalle man ko jambutu ita alhamdulillah jama folaje de mo se jelema mais aybul qayyim ko ala janso te mala to da ko bar ko barajo foloti ko sara foloti akuto nyinne be dinyo fa santo nyinne be dinyo santo biske ita halu altala je fimben kelila nyinne hadita la ya ganne ni may lamira ni may na ta altala ma nyinne hadila mboto al munkelo molti الرجاء إجيكم علالتي إجيكو كان كمست أكان ككيت أكان كنحكلت أكان كولبهات أكان كمهم علتي إجيكم علالتي مهم كان كابي ما يلملا نتل بيرجع يالا نتل بينا أبدا يكنسو حد ما دين كنسو يكفنوتو أكنسو إبارينتو أكنسو إلى ديالاتو من سني إلولو دينجيرانتو كاتل مي جيغوتي wani joti ke kwama ni mi ke ku ay boli la jigiyala abaisai nyim mo honi e hakan na abaisai na man ta fanni puisque nyinji la dino la nyini ne bu ajila dino ajolla nyini bu iji goy arrajau ibe sigila alalatu alal samu hoyin gengen khanati na man so mo hoyin tenala alal samu hoyin gengen khanso na man so mo hoyin tensola alal samu hoyin gengen khandigiya na man so mo wonte sonna ala se mo en genge ka ko en kenye na man so mo wonte kele ni digobe son de me yimbe alal bu son de me abe alal bu ita hakata ya ile ko kipe la dino ma ile dino la kanta الصبر صبروا الصبر كما قال لك عليه الصلاه والسلام الصبر ضياء اكو الصبر مو نورولك صبروا نورولك ni صبروا تيبولو imesiloge mohonne man sabari fo al hikmatu do dima e haka ko to takama nyaminna sabaru sabula mohonne man sabari falta la hikmatu do dima isa ko to takama nyaminna sabaru sabula imam problem sto idan man kenya kudo la fi qafa ko ni ngalo nga kan haketande sabar bali asanawati bon arrajai nyimbe sonno mel barol mu arraja itrambe sigirin he karsa tungen ketande tungen ni hay mo wonsi nyom bla kafiri avon stilo do adna communauté to do sino afoli ni haddi goyna njamin be folta ni halta da be isa problème c'est la dino fanto misal to raja'u ito batene ta mo duma itla geroto mo honyin nabila ko be kaliya mo honyin nabila ko be kaliya mo hoyin sile na hiya markula atamala ulu kala kutamude bar ala kutule almi kisle khafa en ko meke ko ala man son aba jara blal bide akuta dinen tel kan talaja nta min fa bol kala ni fana mo be ko be kele ni wo fana ngabe kay ke tamana med nyen sabola asila dino tinyebu na hakini galbe ma xambende wala hakini ni mo be ko to dunda ila dino kan ta folo de nyin tigol te fen dili ma ala mam min nakiti
ala son tami ma bol dilma ala man son mi man to dilma abanan التقوى الناسلان ومنتو موضعه القلب الناسلان على دولا بسون دميتول لا يناله لحومها سبو البسبو من فعلا الببارو الملك لا جوارح الله ولد سلامة إلى الناسلان والهدي علينا الناسلان من بسون دميتول ننت مثال تو نيسالو سبورتيف هاسيتي بو ولا كوكي سبورتو إيتمو ميوكل aujourd'hui ni yelo ka borol ke lo dorsi l'air que la bibor e be ken bar munna piski amake alala itahaki ala minna ala wo iba sotola ibe sarastolo sabula الشكر جنسرو منتو موضعه القلب افرن دينغرا جسوتو akoto ma fo de fo jansaro min sabo du soto wala kuma kan sa fodala iko me kalmatu tauhid min sabo du soto na mo du soto ni ha fi da me saha jansaro nyin fanan asasto altala in altala tema al halunak fan ya jansaro al hagigo o be sondo metole har baro jansaro ta tara baro to sondo me irdingal ma at tawakkul hi tugu fendola mo manke tugu la fenna fo ala التوكل على الله توكلت على الله مبدن توبو على الله توبو نيسكي على الله نيميك مخولا أميك ناكلون كنتي ولبها كنتي توبو سكي على الله مخول سلا على الشريان من ليتيما ولا تنغون تنتي كوها على تادو نغابو ولا تنغو فنان تنتي كويتا كان حكم مغتين كنا نيغا فين فاين akane vérifier dino bulo ma akane hoke non ta bata jutu ma non ta bati doya subhanallah communauté tanya jahu bale munti dino to misal to ni mo do ko ensa ko nyinke ite me afono ko meke no piske dino ma so munna ili to fo mu jutu ma yalati mu do ya rolti e bata ta mo le ko mam fello ko mo wonte dina to ita hadi 40 la sam wanti subhanallah na clean distance de la sécurité tu ni mo holte distance de la sécurité à tuer mon thème et le mot la habita de guni non ta sigando puisque arsenal ba kelolo hada ma dinga lu be mo kondo kerim bato baro lela akala bato minga kan kha khairaye hada ma dinga be mo kondo ke wo ma konolla ngemi folate et ce qui si no nyimba milu tema fo mo go miri la ko be ke dinoti ibe dino nyaninka bare communauté o mala ko be ke dino ta dino nyaninka ni balute tema sutuya no yare sifaina ili sa problème puisque bite que le kanto ko lengalti hiki fanto ba hiki kube lon nati sa tradum akoni o temo haja ite nyalloma ite nyallamuma ile dino le kisinya ibulu ite wala dino barak hadin tola haraka talo barak ibe dino le kisla hadin tala al wara fannahano ab asabuju sotole al wara yani be kudo kela nga kan khanyin tuji ale har ku da harimu silan kamma ngan tabla masibo kudo akoto sobo shubhatullah ha shubhatu tuini muntema haram kol tema mo minna shubhatu ke sansangati ani haram ko tema wo bulante diala haramo mo mimman cigarette mi wala jamba jahu minga o sem nale moho na man cigarette na me cigarette mi ko ise drogue le mi wo moho masia lo me ha moho de drogue minna ahadam ta cigarette la ahadam ta fe normal indolama al khawf silan dingira mitoti al qalb silan la dingira sondomel silan la dingira sondomel ni silan yinti to ite mo me ku keno ku minga kan hake ime kutu noje minga kanga tuje ko piske ko altala sonta altala manso al khashya nim fal mustila dolati ko me Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah aqura nyamina ko khashyatu munti inma yakhsha Allah min ibadi al ulama ako khashyatu iqsilam fenya islan minnya ikhalon ko capacité balale ibislan minna hokila akoto fe roba ni gislan di minna asano kelila khawfo dun asano kela
اسلان منيا ابن كوفون ترابو asano kelma on fem fon tiji isano sila na bon ibe sila mi coup de vent la tatra fouille tiji al khushu' wani khashyatu ikani hamunu ikoto la hamunu al khushu' at tadallul fandoya ikuma min benyini ni saloto min benyini ni saloto tadallul al khushu' ni min binti ni salo fotaina kunti yen saloto butu ni salo fotaina kunti yen saloto wala kese mo oja salla abe kuja ko sifa be kala ni hamani ka kon ne temeta salla ni temeta ko en kala e kuja ko sifa be kala mun nabe kuja ko kala lam tanhahu salatuhu anil fahsha hatu wal salu ante bolo son le meto شوفوا للصبر. قال ابن القيم رحمه الله في قوله تعالى وثيابك فطهر. جمهور المفسرين من السلف ومن بعدهم على أن المراد بالثياب هنا هو القلب. ابن القيم كو جمهور المفسرون كو تفسر الله من باب كو أتلا لكم مكان انتو كو ثيابك فطهر. الثياب من فانولتي ثياب فانولم. ابن القيم رحمه الله أكو جمهور المفسرين والتاتا عن السلف لن من ناتي كوما أكو من بيننا هاتو الثياب فانو ساما الثوب فانو برجان وثيابك فطهر ها هنا هو القلب. أكو دانكو دميل بل قال سبحانه وتعالى عن الفاسدين والمبعدين عن رحمته وفضله أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أقوم مغلقوت ألتراكم مغلقوت ابن القيم كو أقلتراكم مغلقوت سبحانه وتعالى ملكة التنيار لا تنمي البجام فرنالا نيمو لا نالف سمانتيالا أقول لهم مغولتي ألتالا من نينكانو خميل سندومي سنيا أقولوا دوغي على بولين دنيا جان أني الجامع لون سنيا خان كتبالا فرنبية akoto adini sondomel man senia iteme ku keno butun kusinu hada wandi ngel sondome ni tiyati bule comme nga alla kila alayhi salatu wasalam la hadithu min fakunu inna fil jasad mudgha ni sondome tiyata atara alla kila ko alayhi salatu wasalam ko fasara al jasad kullu ako fate be tiyata ko ko interventi ko ko me monter mimma wal mukuti ese mobile tara akoko manyi bar moter kende bala ese mobile tara akoku ni mi nyamuta asinya toro hakka biriyela ba ni ho pousser damta dunya sila ko bila amboto sondome betenne akoku kolla fil hadith wa alaykum assalam sondome ça fait yo sondome jote fe be la jamina d'accord sondome fe la jamina mo hada ma dingila ise composant ke jamina e qalibol joti son ise composition ke jamina haynata hayn buluka haynganne fongo be jande butu khalibo wal mujusoti khalibo wal musondo meti kabdu wal mujusoti al kabidu wal mujusoti وفي الحديث إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. لمن مسلم حافظ الله قال لك إلى هابن عليه الصلاة والسلام akal talantal formula sahala nyimbe geri nyinki khani nyingi habu nyinga da nyinga sutu nyimbe findi nyimbe nyinki khani ni wonti ji altala mi mo wolle sa kalki khani atala ki nya daw i atun ta nya ko to tende alla baro le ki khani nya ko to al formu inte no ta me kafiro dol konnu abu lahabi non nal ko ko kenya jago sabola e ha to late abu lahabi ni xaje fay biriyela ni xaje fay mana bari amanke mo manke kunna goti hasiyo atara hadu fu inte fongo mogol formina esa doje amanke nyine mume darajan tala mume fentabul mume amanke de mume ni mogol halse hinya batu say hakala sa lonte mola bay satra nyinki xani ala nya koto alla kila kamera alayhi salatu wasalam أقول حلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. أقول بجندو من ببولا سنة فوت باكون حساد دام سموني نتولي سمو جهو أقول ينادي على حساد لبند سموت حساد مسكوت
altara me ko sa ko to sal sa nyamin al halakilinte ibe katala ko se dia ale nyamin altara la mo hoyda halakinya hajenya dia mo hole a telefon sem mo hoje mo hoda ijenya man dia mo hole bari hadiate non te ijenya hadiai ijenya hadi mo hole al maflu be kelenya فالإيمان في الحقيقة هو إيمان القلب الإيمان على حقيقة ونعمة والمصندمين الإيمانات ولهذا قال الله تعالى ولا قلت لكم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم أكبر الله سبحانه وتعالى أتلغى الإيمانيات كانوا دالتو همسيتي الصندميتو في قلوبكم الصندميتو الإيمانيات بالصندميتو الإيمان في القلب سليمان بس نيسون دمين تيا تقولون ليمان ينتجو هذا بالإضافة إلى المحبة لربي هلا الترك نوكا والخوف والرجاء والخشوع والتوكل والإنابة والصبر واليقين والخشوع وما إلى ذلك أتاب لين تولا نيمبيب الصندميتول قال الله سبحانه وتعالى ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب أكون من أتالا لما شاعرولو يحجي لبونا وانت كلا على كتلا انت كلا كتلا ويكلا الصندو ميلا إيشو فونتنا على ألنا الكعبة لبونا ألنا مزدلفة كده ألنا نو صندو ميل كونو لي يمبي سطلا إذا ترى مغول بتولو نبي منو كيكا ينوان تيما إنت صندو ميل كونو بباتو ينسطوري ألمو صندو ميل تنجلا وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وفي هذا الحديث الطويل وأطول من هذا التقوى ها هنا ويشير النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره 3 مرات قال لك عليه الصلاة والسلام أكو حديث منته أكو أبو هريرة حديث رضي الله تعالى عنه أكو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره التقوى ها هنا ويشير إلى صدره 3 مرات أكان كلا عليه الصلاة والسلام هل كان ينون خاسري هل كان ينون فيروتنا هل كان ينون خنتي هل كان يكود ينون هل كان غاغاروك هل ينون غاغاروك هل كان ينون بحر مالتي هل كان ينون بحر التي سبحان الله كم يكون أنا تافو أكو التقوى ها هنا أكو ألنيا سيلنا أبي جنة أهابولو لمنتوما أسيسولا أبي صندومي لنيننا سنياسا أكو ألنيا سيلنا كابي جنة نيا سيلنا تقولين تكوكينولا دوك صندومي لبارو أتل خبون وقد علمنا الشرع دين الشريعة ينبتن له أن الله تعالى لا يقبل من الأعمال إلا ما خرج من قلب سليم أكو ألمي فن متفوم مبتو صندومي كيرو كونو صندومي لتنغرين صندومي من صنتا مارغوتو هي كود كولا على حال كود منا فقال سبحانه وتعالى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم الجامع دون سنة ملياردير لمليار تانا فالا منصور منسيان تانا فالا موكيني لكينيان تانا فالا قابلة ولا قابل تانا فالا دين ولا دين تانا فالا فوسنتينا فالا فمنا تصندومي كندو انتي دين علم الدنيا كلها ني تنون تالا حكيم البلاوت دين من جنة كي فنجان فارنتي ونبغل من فنجة من جنفا حولي حسابي ونبغل دين جنفاتي دين جنفا bi haru jamfa do bi je sena de maske sankilin kola santan kola samon kola ba dinga jamfa haray fa pili paramelo puisque c'est le ministre tatin ko wulba ko hanna diale c'est le ministre directeur ta kan wulba hari ken président ko wulba ko hanna diale na hakilin la diarin tiga jamfa la biga asano kele jamfa yi a wulba ko malonde asano kala malo bras kayfana ha lunna ha suganda kam munna akoto dinga ni kay manyininka ala arjanna dungo londo kenyama aqidatul imani harsal nyamalo wulu bako atentren sesiya nyala don ta wulu suba gatumo hata dinga dan asal dunya so nyamina hakem ko bata dunya hakke sumata dunya hakke to digin lati dunya hakke kuto nya hambila ta dunya hakke albala ko lebba hata jawodan adinga be otema atal hanyin to be nyinyi
dino min saban ki keku amana lon fusila ñine mu jam fa gemati amana tolum alla kila alayhi salatu wasalam ko altala hadinga dal makadole ko amana tole ala tanga ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum الفقر لا سبحان الله أكتر مغامر بتليمانيا أكتر مغامر بتليمانيا أنا الفن على تنجا تاما أنا اللي ديمبالو أما فقاريا فدا اللي تنجا فقاريا ما اللي تنجا الدنيا دوغا ما اللي تنجا أكو تاما تا إنت من فوس كيدين يه الحقيقة نعمة مثال تو أبيتو مغني ما سمونك نا هادين كران تبابو كران على لوكون كنا لير ورولا tili killing hana mo do te ler killing ler fula na killing e nyine be mo ko bolato nyine mo ko bolato mo etal tili ngafu san ko mo etala san killing kala dingira to etala tili killing do mo blo wala mo ko ni mai ka yo nga do mo damalo ya do mo damalo tili killing do mo san killing kono tili killing do mo san killing kono al giyama lungo sini sanga milliard kuntigi ite jeni dingela ite ni la tam majorité ta hadi dunya lama maximum santa abol kala maximum na ho force bon maximum bari idan majorité min dam majorité fanan to commentaire mi sato am fo kia 40% de dama santo ube ha 50% de dama i kha 70% de dama ala dunya ento non te 80% non te 90% mo bi 99% c'est min de ala dunya ma 1% tumado o fanan bi mo bi har 1% mi adama ko ban nyimbeje mun jeri kon jen dinga diya kanni nyimbeje wol jeri 1% ici là ajini dama min tolo kola 10% min tolo kola 20% dunya min tolo kola akoto dunya den 5 me algama 100 milliards funte ajin ta 10% dama non ne la kola na hakili nyinne mu jam fa gemate mo sifa be imma laban ku jaxya non te jahannama dum imma laban ku jaxya non te law jahannama puisque altala se mo gijela akota tal se mo jigila wura altala so kele mo hola ira ko bo nyama idigo ba ka nyamire hi jigila wura ite bon ake al hala doti min se fila fama altala so nole nyimu kuma kinir balati ya mo obla kuta ma fama bona to hal gamal usini ya mo obla kuto ama fama bona min to hal gamal usini al mun banya nyal ko mebeto قال الله سبحانه وتعالى وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم كفاسا على كتب فن من بالجسوتو هفن بالجسو فنن كون حاسنيا من كتاب الله خنفوتو نفاقياتو انوتنتو وقال سبحانه وتعالى اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى ولم مغول تالتال حمل سندمي احال الجربي ان يسلنغي وعمل القلوب يتوقف عليها اعمال الجوارح سندمي لبارو سوفو لبارو اساتل مكونو هاو حسا نين سندمي لبارو ساقتا سوفو لبارو فنسا سوفو لبارو اكوتو وبلوري ابي فاليدي فن سندمي كفتام فالاخلاص مثلا وهو عمل قلبي اذا فقد من عمل فان ذلك العمل يحبط ويرجع على صاحبه إخلاص مثالته يكون من مستوى واتو بي نونتم بتامي دينغرا ساما إخلاصه نابوت باروتو بارو نيمبو يلالي إخلاصه نابوت باروتو بارو نيمبو يلالي سندميل بارو مو إخلاصه انت بارو بساغلاتكو فإن الله سبحانه لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا لوجهه هل ترى من فنمتا فمن خالصتاي وقد ورد من حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قول النبي صلى الله عليه وسلم أو قول النبي صلى الله عليه وسلم يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة أقول كيدو سندو على كنساي كاردن دينغلم مودو سيلا بوم مجنساي أرجن دينغلم فيتبعه عبد الله بن عمرو بن العاص كيني لبنيامي عبد الله بن عمرو بن العاص بلتكينكو فلا يجد له كثير عمل يتفضل به غير أنه يبيت وليس في قلبه شيء لأحد من المسلمين أبو لابن عمرو بلتكينكو أنا تاتركين نبارو فمنسيا أسف في سمنتين استمنا فوكين توتتا ينسي لا لمثل ملكو جهون تاكون سبحان الله مثل ملكو جهون تاكون أكوتو السندمي بندي فيقول له عبد الله كاين
هذه التي بلغت بك وهي التي لا نطيق أكون إنه لسيكومة الحال نجادم كون إنه لسيكومة إجن سيمم أو كنت المين له لون أمرك كنت المين له كذلك فإن أعمال الجوارح أكسوف لبارو كما ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى في مدارج السالكين. مدارج السالكين كون ابن القيم كلها حد معلوم أكسوف لبارو ناني بالله ناني مالون دين بسوف لبارو سلو سلبنا وعدو سمو سم كاروتو ننت على ما تابع ورا هيجو وقتو بالله أكتو ناني أما أعمال القلوب لا حد لها بل سندمل بارو سي 24 heures sur 24 heures فدي بسينو ولا هدي بسينو ولا يسينو وتا من كاسلو كلي يبطوت بل تضاعف أضعافا وسل دبل بيلا وذلك لأن أعمال الجوارح مهما كثرت وعظمت لها وقت معلوم. أكو وصاب منتي ابن القيم لكمل أكو صاب منتي أكو سوفو لبارو سياتا نيوانيا وقت ما لون دين بالله. أما العبادات القلبية أكو سندميل باتوسلي فإنها إذا استقرت في قلب العبد أكو سبتت دون سندميتو فإنها تكون ملازمة له على كل حال. أكو سالة جميلة الحال بيكا. أما أن أهم أعمال القلوب سندميل بارو بين بحملنا بيتي فهو النية الصالحة بالإخلاص لله ولكن النساء خرينتي حننيك عليه ننيما هي بارو خلص عليه ولا بمخمرين أعمال القلوب ينفنا دقري بيتي وحده لا شريك له فهو الرأس مال العبد الصالح ولا مو دنيما لا حد ما دين جونو نيما ولا مو على مننكو نيمات ولا ما مننكو ومدار السلامة قلبي أنا سندميل كيسو وبتورني لين نلعب فرين نلعب والتسليم له سبحانه هيفان دي الطلب سبحانه ورضا به ربا هدي ما رجولا ما رجيتي هدي ما رجولا أكتو هدي أكو الطلب أتلي ما رجوت وبالإسلام دينا هدي مسلمي على دينتي وبمحمد صلى الله عليه وسلم يا محمد عليه الصلاة والسلام كيلاتي ينفسر وسيلة نلفتا ولا البولا مجيء النجا رضيت بالله ربا مالولين مال أدنانا ما شاء الله وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ينفسر منتجا كنت جمان بالا كما سبالمو رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا كم بدا الدنيا ألا لهم معرفة مبدا الدنيا مسلم علمنا دينوت مبدا الدنيا محمد لهم نكيلات إننا نبي موت عليه الصلاة والسلام كنت ممبين لنكم وينتو ntende manjeri to mende nyiri nento potamente batta dinya alale moy mari gotis iya mari go nyin komo abenya lamma iya batta dinya muslime yale moy la dino tis dino yin munnim take nyaadi nyi man di nya mo ngadi nye batta dinya muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kilati nam من كيتا منا من كيلين ما شاء الله بارك الله فيك يني بني ناتو جو يني ناتو رضيت بالله ربا يسين فنان كفاما انت لا نتف بنتي كي خوفا نمتا على الشريعه بلوما يحامتا على مارجي بلوما يحامتا على لا تغو بلوما يحامتا مارجي نتف بنتي مرحبا اتل حنا كولو اتل حتى بنيالو انت من كولو لا كوتو في حنا لو منا بري تعدل كو بيلو بو ات مسلم يا فنا كما جير من فو مسلم يا تل كو مسلم موميت ني كو يا نعمل كو مسلم ما سو ما ينيالو اتغوتو انت من دي مسلم يالا سبحان الله نعم ني مو بري مول بي حاجه نين دي مول بي يلتغرين دي والله افلنتي مو كو مسلم مول ماتي بري ني كو ني اكودو متني نا تمسلم يا كيتوتي alo mo fulalamu do safu kan amekeno bon abe jonni ne ba amekeno do bon sa na kari bulal fo wato ayo bari tan ayo bari asa yo ne bele ko ta tambe atel min to ko je fi yari انا كررت انا كررت انا ميلا voilà donc o mal balawlati ni ata kila al bangi ta alayhi salatu wassalam subhanallah
asa kiye ko kila min na ko e folen bulu na kila kanu kila ma to madhu rasul alayhi salatu wasalam madhu rasul ite ma rasul ya mama fo rasul dol bi tabul mim ta rasul kiliyat puisque rasul kiliyat min tulbul alayhi salatu wasalam wala madhu mu bulan kolati ite ndako min bako wala ko man diye min bako imade ma idun ta ako bula nyanyi nin fangala ite mon toto madu taddo o musen tan la kutun la argal ti bodi mo wala kan yake ko min hal ben assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni wala ni sala ma hamul jarala margal mo nabanul mutalaje al munabul bi khalfalaje ma bi khalfalaje al mufarlul ni sunu al munabu ngon to ngala bara marge rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim ربنا جت ما تفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين من سرارا المد والبيجابلا امين يا رب من تنقل من حجابلا يا امين شيخ والما براجلا يا امين تنقل كيس والما تلم بي كان الإيمانيا سبت يا امين الإيمانيا بوسو كان كيساما يا امين كحاجي دارو كبي يدرن الدنيا في يوم القيامة آيات مكلمة شهادة والمؤمنين نعمكم بسم الله يا ربي سنمو الما تنسل عليه كبارو البلند نوما اللهم صل على محمد سمع المدول بجابنا امين امين علم بنسم ان شاء الله علم ان شاء الله السلام عليكم ان شاء الله وعليكم السلام